Dami na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang, nagabi jamita siyan epistel, tuminggu na pasapuluhod dung Trinitatis, ima di minggu tanggal 21 Agustus tahun 2022 ima na tarsurat siyan Heber biddu 12, mamuka siyan ayat 10 jalamar haujungan di ayat 20 sia. Songrom hatana disi laos ta pai hutihut ma. Aidang didapot tok kamu na tarjama, namar sigorgor di bagasan api, manang hagulapon, hahulumun rodi haba-haba. Manang pakkuling ni sarune doho saringar ni hata, pola mangelehelek akan au begesa, unang tunasida di patongon hatai. Aidang tartaun nasida pak sai nama endok, molodais durbia tu doluk, ikomate idangguran. Pola didok si Musa, dibahen sokal nina taridai, hata hutod doau jala akadudut. Alai dulu sionido didapotok kamu, dohok huta ni debata na mangului. Ima Jerusalem na dibanuagi jangi, dohok suru-suruan na marloksa-loksa. Ima luluan pesta buluni. Dohot huria ni na parjolu tubu, akan atar surat dibanuagi jangi, dohok debata. Si uhumi saluhut, dohok todinia kapartigor naung ripas. Dohok Jesus, Pangulo ni parpadanan na ibarwi, dohok mudar na mangurasi parsuara na duminggan, unang mudar ni si Abel. Jaga mahamu, sotung dijua hamu ibana na makulingi, ay mologari somalua na sida na majua ibana na mamaksa di tanoon. Lapita ma, anggota tudal honibana na siyan banuagi jangi. Tano odo dihutur suarana ujui. Alay ang gunuaeng marbaga-baga do ibana songonon. Sahalinari doau makuturi. Dadaholan tanoon. Dohot ma banua gijangi. Alay hata na madok sahalinari patuduhon. Nanaing mubama na tarhutur. Ima na tinopaon. Asahot naso tarhuturi. Dibaheni mauliate marohatta. Alatajalo harajaon naso tarhutur, marhite-hiteido gabehita parhalado halomoan ni debata, mardonga biar dohot hadaulaton. Ay api na mangalang do debata tay, ido yang gosahatna. Damang dainang, molo tajaha akan natar surat, dohot natar surat di surat Heberon. Boy do honotta sada jamita na apit doon laho patuguhon hapor siyaotta. Hasahatan ni surat manang jamitaon imahala Kristen na marserak. Jalanaong leling gabi Kristen si huton Jesus. Takas doon tajaha di Heber 5 ya 12 rodi 10 tolu. Didok, ay tumibakon leling nai nunga patu guru hamunian. Hape akasi sia-sia ni hata ni debata adope siajar honot totu hamu. Gabi susu na mariko di hamu. Dada si panganok kian. Ay ganup partohap di susu dang marbinoto di hata-hati gorani. Ay poso-poso do. Nung ngaliling na sida gabi halak Kristen, ima akan na ditano parserahani. Alay dang marparbui. Dang magudang haporsyaon na. Dang diboto manirang nadinggan siyan narwa. Mura mardadi. Marungutungut, marbalik jala mangangulahi parsilak konoton anak ni debatai. Songon boy na tapatudus di Heberonom ayat onomi. Damang dainang tapahobbar jala taauhom majolo tuhita sudi. Nunga sa dia lelek kita targuar si uton Kristus. Siya leling nai nunga gabi huria manang halak Kristen nang matoras hita. Hape molutaida di pangalaho. Di parulaan, hapor siaon, gabi sumaddo pehita songok kalak Kristen na disurat na tuhala Heberon.
Masai murado pehita ruas ni huria madabu turagam niaka parbulat-bulaton. Parungutung-guton. Pangiburu dohok sahat tuna maninggalhon parpunguan manak kuria. Sudenai alaso mangulu hatani debata. Alaso tang manang dang matora sapor siaud di Tuhan Yesus Kristusi. Nagabe uluni huria sihut tonoton. Laos ido apala na pinangido di turpukon. Naing mangulu hapor siaud tak. Nabuita pataridahod di ngolutta si ganupari marhite akaragam ni ulaon na dinggan. Marguru tu pangalehon ni todii. Tuhita ganup marsada-sada. Gomos mata tiup naung tapar hato poti. Damang dainang molo di ayat 10 luro di ayat 20. Di pasahat do na tuat Jahoba tu dulu Sinai laho pasahat tontona manang pati na 10 itu bangso Israel. Jalalaos di pataridahod do disi hamuliao doho habadiaonna. Tada-tada ni kehadiran ni Jahoba di pataridahon marhiti api na marsigorgor. Hagulapod doho haba-haba. Dulu Sinai didokdoi dulu ni debata Jahoba. Inganan na badia, simbol kehadiran, na dipataridahod doho dipatadahod debata dirina sa diri tu bangso Israel. Dulu Sinai, laos didokdo inganan ni debata Jahoba, nalahomar pada doho bangsona. Huhut mangalehon aturan, uhum sioloan dohot si ingoton ni bangsoi. Takas do tajaha, songon na di 2 Musa 34 ayat 20 lalu. Didok. Jadi saya disima Musa rap dohot Jahoba pola 40 hari 40 borngi lilingna. Dang mga sagu-sagu ibana. Jaladang minumaik. Dungi di surat ton ibana masude hata ni padan. Manang hata na 10. Tulei batu. Jadi tung na masai badia. Jala sokal situ tudo doluk Sinai. Inganan ni Jahoba. Ubahe pola di paingok bangsoi, asa unang nakko dohot majama bona ni doluki. Asa unang mate na sida. Tapatudus 2 Musa 10 siaya 12. Tradisi dolok Sinai, ima sada kredo, rumusan pengakuan percaya na dienet sian tangyang ni si Nehemia di bidusia ya 10 tolu. Nunga turun ho tu atas dolok Sinai. Jalanung nga makatai ho doho na sida sian banua gijang. Jalanung nga dileho kotu na sida uhum na tigor doho akapati hasit tongan. Atura doho tona akan nadinggani. Damang dainang adong tulu bagian na perlu si ngotota sian namasai. Na parjolo, Jahoba mangiho jajina tu bangso Israel. Na paduahon, Jahoba mangalehon pasahaton uhum aturan doho tona tu bangsona. Na patuluhon, Jahoba manotopon sadadalan tu hasesaan ni dosa di bangsoi. Sian na masa manang peristiwa na didolok Sinai, manang na didolok ni debata Jahobai. Disima Jahoba patuluhon habadiaon, hasok kalo doho habalgaon ni debata Jahoba sadiri. Jala di pataridahon hame meton, doho keberdosaan ni jolma, manang bangso Israel. Lau si paingot doon nang tuhuriata. Asa tajaga habadiaw ni coro ni tuhatta, doho ruas ni huria. Songo ni muselu mobia kapar tohonan, ikobedia tohonan na di jalona siad debata. Marhiti huriai. Asa gabi pasu-pasu tu huria doho tunatorop, bangso doho negara. Nunga jojo akapar tohona gabi batu partu tuhad di tonga-tonga ni huria, doho di masyarakat. Di syalania sajaga saluhut na ganup na sahuria. Asa boto onna, ia saluhut na ganup na sahuriai targowar do huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Jala saluhut na ganup na sahuria pe. Sotung gabi partu Tuhan di tonga-tonga ni huriai sadiri. Sotung gabi partu Tuhan di tonga-tonga ni masyarakat nang di bangsota. Damang dainang. Ayat 20 rodi ayat 24. Duluk Sion, manang Jerusalem na di banua gijang. Duluk Sioni sadiri na di padan narobi.
manang Jerusalem na di banua gijang, songon si patudu tu inganan harajaon ni debata jahuba, ima inganan niya kana porsea, inganan parulupu-lupu doho hasonangan, akanaung tinubus ni Tuhata Jesus Kristus, akana porsiai, nunga tarsurak guarna di buku pustaha hanguluani di banua gijang. Jesus Kristus naung hehe sian namate, jalama naik tu banua gijang, ibana magabe pangulu ni parpadanan na ibarui, naung mamuri dosa ni manusia marhite mudarna sadiri. Di sialani damang dainang, asa boto otta maganup nasa nagabe uluad di tonga-tonga ni huriai, ima Jesus isadiri. Jesus isadiri na di banua gijang, nagabe tudu-tudu di hita asa marsinggang jala marsoba tu ibana. Diuduti Muse di ayat 25, ima si paingot tu huriai, dohot tuakana porsea asa totong setia, marsi hohot tu Tuhan Yesus. Songon imanian parsobaon ni ganup nasa akka huria. Jala disima Tuhan Yesus, naung pataridahon holong na nabalgay. Tangi homma, suarana namadok, unang ma suara ni portibion, unang ma akana ditanoon mangguhi rohamuna. Roma 12 ayat 2 didok, unang sarobak kamu doho portibion, alay gabi baru mahamu, marhamu baum mahamu. Damang dainang, tauduti Muse di ayat 26 1-20 lui, imana gabi si paingot di haroro ni Tuhata. Naing adong haradion, naing adong kesiapan, manang persiapan niya kana porsea, dinalaho majakon haroro ni Tuhatai. Imana gabi parsobaot ta di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni ganup nasa paranguluta. Molo taida di pangukaput tulu ayat 10 sada di dok, magira maauro, tiyo madadiho, unang adong na mabuat tu palmi. Di paingo debata harorona tu portibion, marhite paddohan, sahalinari duau makkutur. Namarlapatad doi na Roma au laho manguhumi, papatarhon harajaonna. Sirangon nama nadinggad dohok narwa, akana setia dohok naso setia, parhalado halomoan dohok parhalado naso halomoan. Naing radi hita saluhut na huria, dohok sudeganup nasa aka ruas ni huriai, asa managam di haroro ni Tuhata. Pangaradion, imasada kata kuci di golut taon, dinalaho marsoba tu debata jahuba. Alana halak nasoradi, ikon tinggal do di pudi. Tercecer songon bangsot tak, manang songon aka bangso nagabe mago. Hurang do pangaradion ni ganup nasa bangso, laho majalo hamajuon di ganup nasa paranguluonon. Gabe maparkorhod doi, nang tu ganup nasa paranguluon ni nasa jolma. Naing adong keseimbangan di huriata, dohot di sudi ruas ni huria. Di na mga lului ngolu na di portibion, ima ngolu parsatok kinani, dohot na mga lului ngolu na manotong, ima ngolu ni partodion. Damang dainang, di ayat na parpudi di turpukod di dok, api na mga lang do debata. Pataridahonon ni debatado ibana do pargugu na suhatudusani, jala parimas tuaka na susatia. Akana manudal hujjahuba hona uhum dosugo. Alai debata para siro hadu jahuba dia kana setia. Akana porsea nato tong ringgas mamaritahon, dohot pabuahon habal gaun nai. Huhut dinalaho patupahon parsobaon tuadupan ni jahuba debata. Asa diganup nasa dirina jahuba do namar sangap. Damang dainang, nunga dipatuduhod debata balgani holong ni rohana. Marhite-hite Jesus Kristus naung rotu portibion. Ibana do di atas ni dulu sioni. Ibana do debata. Jalanunga dipatupa ibana pardingganan. Dohok pardamian. Asa mardame hita dohok debata isa diri. Mardame dohok jolma. Manang dongat ta jolma. Mardame dohok ganup nasa na di portibion. Disalani marhite-hite turpukon, songo karipuran na di bagasa jami taon na parjolo di dokma.
Asa naing matakas panadauta di hasok kalon, dohot di habadiaun ni tuhatta. Naing badia huriai songoni dohot ruasna, ai badia do de bata jahuba. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada hurian da badia. Ido hata ha porsiautai, disalani diobbason, hurang do pangatus yota taringot tu huria manang gereja, jala koboto otama. Ia huria manang gereja, ima na puna ni Kristus Jesus, jala ibana do namarhuaso di huriai. Huria manang gereja, ima na puna ni Kristus, dang hita na punasa huriai. Jala sarupa dohot kita sendiri ganagabi ruas ni huria. Dak kita na puna hita, alai Kristus do na puna hita. Ai hita do na targuar huriai. Damang dainang, gabi tajaga maganup na sahabadiota. Ai olo do masa di perbadaan, olo masa ke perbula-bula to di portibion. Alai ingok mahita. Yesus Kristus do uluni huriai. Ibana matai huton. Jalana miad do ibana marhite-hite todina. Asa tau loi ganup nasa aka panugunuguna. Atong tajaga mahabadiaun ni huria. Doho di sude ruasna. Ido parsobaun na mangulu. Ido parsobaun na dihanguluhon. Napadua hodamang dainang. Ia halak Kristen na di portibion. Alai dada sian portibion. Ala ni i unang maholan na di portibion na mangguhi rohana. Naing maingototta ay di banua gijang dosa bulutta. Tumakas di bagasan bahasa Indonesia di dok. Kewargaan kita ada di surga. Jadi satokid do hita di portibion. Ala ni naing mata pake sude ngulut tahun secara bertanggung jawab. Asa gabi pasu-pasu nama buan pasu-pasu tu huriata. Doho tu bang sota. Unang mahola nakana di portibio na mangguhi rohata. Naing adong keseimbangan. Mangalului ngulu siganu pari. Doho ngulu na manotong di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Disima parsobaota. Parsobao diganup nasatiki doho ngulu. Napatuluhod damang dainang. Songod dia do haradion ni sude ruas ni huriat talaho majalo hamajuon ni zamanon. Asa boy dipake gabe pasu-pasu nama buan pasu-pasu tu huria doho tu bangsota. Sada sinjata na boy manaluhon pengaruh ni zamanon. Ima sauduk tu debata. Marparsaura doho tu hatta marhiti huriana. Alana asa gabe pasu-pasu manang mabuan pasu-pasu huriata dohot ruas ni huriai. Ikon na girgir do hita tumangihon hata ni debata. Diganup nasa akka parangulota. Laos dipangido turpu kodo nang haradion ni huria. Laho managam haroro ni tuhatta. Manopot akka na porsyai. Marhite-hite las ni roha dohot olop-olop. Di bagasan ganup nasa ima. Tapatupa parsobaut tatu debata. Jala las marohani debata. Majakon saluhut na pujian dohot sobata. Tuhan debata mana marsangap. Tarpasu-pasu mahita saluhutna. Amin.